Bangso ferangke mai ke panan ko kalam mangi lapulo kado we pus tame chini lo penap mate 17 ni BJP apan ka supporter atau mate BJP long kam claim cerak dun bom abang fu atum penapar ni bangke alang litum parti kimi ke senji pusi nitum arjudun long mate bir talong dun lo asi laso pu thak si ni litum lam the ni kan ye dun kan tung do lalo alang litum parti ke seng la bangke India long bangke litum seng ri pu bang pun edji parti bangke badu amun nile parti seng pusa seng da chok seta ki ir tang amen mate parti ke do tang parti amen ason thot nilitum alang litum han condemn lo apen alang litum tat herak nanji pusi nilitum bang matha je isia parti aphan keja ji atum pulote alang litum asap kamatha parsichet nai apolo athima pipoloma pulote alang litum parti aphan keja ji pusi kachi khronlo sitame alang litum parti amen ki irji aphanan ta alang litum aka frega amen chu ir thek pulote ko som si alang litum parti phan kachi ya kontek po lalo lapen laso pu thak bangke thang takali lake BJP atum ketoy mate BJP atum kaping khana teng pensi APSLC atum non ke jako tang piglo laso joksi alang litum laso APSLC aphan joksi thak dun de pulote BJP bangke सरकार बांके इनिलोंग लेदर पोपुआ जोक्सी अनुका फ्रेग अफान अलांग लिटुम नेपसी APSLC पु आमेना एनुन पेंसी अलांग लिटुम नॉन का पार्टी पसेंग तोइल लालो नेली हिन पेन कानिजे इला मांके लसी नॉन नेलतुम सीसी कमिटी लोंग जनरल सेक्रेटरी है कौंसिल तिरन दोला लसी अलांग लिपेन ले पानिये पॉडफिस walang li presiden sarangye tengsi ta dapsodak edum tijapo labang so parti ke seng bangke itu men pudam bang tung bangke lage komane a leaders atum komane tangka maha ke dopi atum si labang so committee mada so parti apeseng bangke labang ke toy pusini ben pudam ji athema itum APSLC ke 2019 pen itum non an ke seng tame itum na hok tame kelele adim doa sami alang tum bangke penap anisi veda fansi alang tum ke 15 crore tangka khejik prute matham tha jem sanse pu bangke alang liga aprang meda popular mu putali kontraktor puli putali stami la phala buson meeting along mai along apahem pu pe chui polong bangke ake komane ke rap dun dulu la songbong ake padu tali lo dak karbiang long CM masike toy busini ben ningidam tum athemela an poisa alani long duima la so jem hansilo penabani agang bora pendang lok organisation to anfan kahani po alang li dong jakong duima gari ki piji bhara ki piji phalan dong jakong duima stame alang avip sampe dak bangke itum karbiang long asiam sida bangke kerap dulu pensi nilipen jong ponji lalu nilipen pui bangke nasi rat aphan kapamang hu asai bangke itum claim nang lu pusi chuniring tum athema ke dam tang mustame litum di hala SDC atum le SDC U SDC P tu ke sengla phige thanda ninjono da song thaksi non la dakta la son si claim ji divide and rule of policy chalang tum ke dengi polam itum chini pame ase itum lule karbiang long ara ta lunang nelo la pen tum bithung a consciency tame pen nap labang so ake sengi bang itum condemn lo pen pak ta dumbe bithung bangke itum ki doje phan ninghange athema la ke sengta party la ke alom so mane rada phan pamang kuya pang se seng chot posi itum ke dunang ne posi itum bithung ara pen tame itum CC committee ha pen me pini labang so media long pen pachini pondalo dipenda di pula bangke kopi polo ilitum karbi pulang te kiduk ke lak ma hemejang re phansi ilitum hai ke rak monobo non kiduk ko sarkar tum kopi si alang li hala het singrong phar karbi aphan alang litum soak do phan pipolo la tum phane si APSLC ma congress ai ma la son alang li ke flak pen uruna doi pipe jobkar pipe sang akar pipe lahai ke ma hem so pipe pu nang dilason kan ningje ke ningduk piglo
alang li het sing rong phar phanta karbi pu ilitum phan bang nang ki pu karbi pu bidun bom lang ma ilitum ha bang a khom su phan si bang patu pa hom bom lang ma karbiang long nang litum la haya lam kading je pon he tu therak ri manang litum non hala khirun nia long non bihari phan bang bihari tum la son si bang ke a hom pu sinang tu pa hom bom lo non litum tu hong exile hai nang litum tu thek ik long le lang ma tu therak ri ma la si uruna doya put hak kang than pon pota ning oi lo alang li het sing rong phar phanta ni litu ma sap so sor lo hin pen ke pin rem pon nang kok lo alang li karbia khai puta ting hon thek thedet ke karbi pusi bidun bom alang li arleng bu ma kachar leng lok alang li long kulong dang ke jang dia phansi akar leng dudun ik bom lang ma alang li arleng pule char leng dun bom nang ni lo karbi pu ke bidun ik bom nang ni lo karbia khai su phansi ting hon nang po la pen ison mo pen puilu tu masar tum ke thana lang a hok lu la ke pinap a meeting bangke pinap tarik sok sia meeting ilitum IPSL sia men pen ke enpon nona ki mi ke seng pon bangke ilitum rong so rong bot atok ano inglongar lok ke do akarbi itu handa tu